Salut à vous les Mad Lovers, j'espère que vous allez bien. Il y a quelques temps, je vous avais fait une petite vidéo en vous présentant mon top 5 de mes albums préférés de tous les temps. Et je me suis dit que je voulais refaire une petite vidéo similaire en vous parlant cette fois de mon top 10 de mes chansons préférées de tous les temps. C'est quasiment impossible à faire, en tout cas pour ma part. Je pense que quand on travaille dans la musique et quand on est passionné de musique, on écoute tellement de chansons depuis toujours, en tout cas c'est mon cas, que on aime 150 000 chansons. Probablement toutes les chansons. Les chansons c'est comme des bébés chiens. Tu peux pas en aimer un plus que l'autre, tu peux pas en préférer une, c'est inhumain, c'est immoral, donc c'est très compliqué. Mais je me suis dit que j'allais vraiment essayer de me concentrer et de, je sais pas comment on dit, genre narrow down, de faire une petite liste des 10 chansons qui sont mes chansons préférées, j'ai envie de dire, mais qui ont marqué ma vie à un moment donné, pour une raison, pour une autre, ou même pour aucune raison. Car j'ai une approche extrêmement, quasiment autiste, alors avec tout le respect que j'ai et tout l'amour que j'ai pour les réels autistes, mais je pense que j'ai parfois une petite approche limite borderline des choses. Mais je pense que quand on est musicien, quand on est auteur-compositeur ou quand on travaille dans la musique, il y a un moment donné, on a une approche différente de celle du commun des mortels. Bon, cette introduction dure déjà depuis 47 minutes, donc je pense qu'on va passer tout de suite à la vidéo. Je voulais vous parler d'une chanson de Serge Gainsbourg, qui est une chanson en anglais, parce qu'il a aussi écrit en anglais, ce petit sacripant. C'est une chanson géniale qui s'appelle Yesterday, Yesterday, qui est tirée d'un film, je crois que c'est Madame Claude ou un truc comme ça. Et c'est une chanson tout en picking, donc guitare, chantée par Jane Birkin, bien évidemment. Et il y a quelque chose d'unique, de magique, je ne vais pas dire dingue. Il y a vraiment quelque chose de magique et d'unique dans cette chanson. Elle est extrêmement différente de toutes celles qu'on peut connaître déjà de ce que Gainsbourg a pu écrire. Et je pense que, en tout cas, elle fait partie des chansons que j'ai le plus écoutées dans ma vie. Je sais pas, j'ai dû l'écouter à un moment donné en boucle pendant des années, tous les jours. Je ne sais pas, j'adore les paroles, j'adore la scansion, j'adore la musique, donc c'est toujours ces espèces d'accords un peu Pachelbel qu'on retrouve tout au long de mon existence, dans mes goûts, dans mes musiques, donc voilà. J'ai failli mettre le canon de Pachelbel dans mon top 10, mais je ne sais pas si ça rentre, si ça compte comme une chanson, je ne pense pas. Ensuite, un grand classique qui est potentiellement dans le top 10 de pas mal de gens, en tout cas j'espère, c'est Nights in White Satin des Moody Blues, groupe classique des années 60. Et cette chanson est juste incroyablement sublime, elle est mythique, elle fait partie pour moi en tout cas, des chansons qui ne s'expliquent pas, la mélodie, l'arrangement, c'est... Bon, ça colle à l'époque aussi, mais il y a quelque chose de mystique, c'est vraiment le mot, la mélodie est folle. La façon dont les reverbs sont traités aussi sur les voix, ça t'emporte dans un univers complètement fou. Je rêve je rêve de baiser sur cette chanson. Donc toi qui nous regarde, si tu veux baiser sur Nights in White Satin des Moody Blues, laisse un commentaire sous cette vidéo ou envoie-moi un message. Ah Madia, swipe to the left. Ensuite, première chanson française de Stop. C'est une chanson de Julien Clerc qui s'appelle Utile, que vous devez connaître, qui a été écrite par Étienne Rodagil et composée par Julien Clerc, qui signe le retour de la collaboration entre Julien et Étienne après des années de brouille. Je crois que ça date de 94 ou quelque chose comme ça, je pense. Et c'est officiellement une des plus grandes chansons jamais écrites en France, jamais composée. Écoutez-la si vous la connaissez pas, et si vous la connaissez, je suis quasiment certaine que vous êtes d'accord avec moi. Il y a aussi une résonance particulière et personnelle dans cette chanson, j'en dirai pas plus, mais voilà, elle rentre dans le top. Ensuite, chanson de Elton John. Parce que quand j'étais toute petite, j'ai royalement biberonné à Elton John et je pense que j'ai bien fait parce que en termes de composition, il n'y a pas meilleure école qu'Elton John. Je vais faire mon coming out aujourd'hui, je suis monstrueusement fan d'Elton John. Et c'est une chanson qui s'appelle Goodbye Yellow Brick Road. Donc pour la petite histoire, quand j'étais gamine et que je commençais à jouer de la guitare, j'ai écrit une chanson qui s'appelait Goodbye Yellow Brick Road. Ok. Et quelqu'un est venu me voir pour me dire qu'il y avait déjà une chanson qui s'appelait exactement comme ça, qui était un petit peu magnifique et qu'il fallait que je remballe la mienne.
Donc je suis allée écouter cette chanson et j'en suis tombée radicalement amoureuse parce que bien évidemment elle est 150 000 fois plus belle que la mienne. Mélodiquement c'est un bijou, je ne sais, je sais pas où ce type trouve ses mélodies. Un jour il faudra qu'on prenne le thé, Sir Elton John, et que tu m'expliques. Parce que si tu pouvais manufacturer ton talent et le vendre dans des petites bouteilles à dose homéopathique, ce serait cool pour tout le monde, merci beaucoup. Ensuite il y a une chanson d'ABBA. Parce que je suis une grande fan de ABBA, bien sûr, évidemment, ça c'est sûr et certain, hein, j'ai envie de te dire. La grande école musicale, c'est un petit peu l'école suédoise en termes de pop. Ça m'est venu tard, ABBA, c'est drôle, hein, j'avais 16 ans, un truc comme ça, j'étais pas gamine. Et je crois que quelqu'un m'a offert ABBA Gold, et que voilà, je me suis bouffé le ABBA Gold dans toutes les positions du Kama Sutra auditif, quoi, j'ai envie de te dire. Et il y en a une, qui est d'ailleurs sur ABBA Gold, pas dans More Gold, dans More Gold ou dans Gold, je sais plus, non, dans Gold, qui s'appelle One of Us, donc forcément elle est très connue. Et c'est une ballade épique. La mélodie, je sais pas où est-ce qu'ils ont pondu ça, avec des chœurs qui tuilent. Wishing she were somewhere else instead. Il s'en passe dans tous les sens dans cette chanson et j'aurais rêvé la composer, j'aurais rêvé l'écrire. Les voix, bien évidemment, sont complètement improbable, mais bon, ça c'est ABBA. Énorme groupe. Et donc de toutes les chansons d'ABBA, c'est ma préférée, One of Us. Ensuite, je vous en ai déjà parlé, il fallait qu'il y ait une chanson de l'Eurovision dans ce top, parce que je suis tellement fan de l'Eurovision que je pouvais absolument pas faire l'impasse là-dessus. Je suis très accro à Love Shine a Light de Katrina and the Waves. Ils sont pas très connus, mais ils ont fait un tube, un truc qui s'appelle I'm Walking on Sunshine. Oh. C'est sur la BO de Clueless, je crois aussi. Tu vois pas les références de la meuf qui vont de Carson McCullers à Clueless. Ok, tout va bien. C'est un peu leur seul tube, mais ils ont cette chanson, ils ont gagné l'Eurovision en 97. Avec Love Shine a Light. Pourtant il y a tout ce que j'aime pas dedans, il y a du tambourin sur les temps. Je déteste le tambourin. Et pourtant, c'est une de mes 10 chansons préférées. Pareil, il y a une trompette en sol à un moment donné, un truc trop fou. Et puis je sais pas, c'est un truc hyper binaire. Love shine a light every corner of our hearts. Let the love light carry, let the love light carry. Ensuite, ça aussi, je vous en ai parlé dans mon 40 facts sur moi de MacArthur's Park de Donna Summer. Et donc, j'adore cette chanson. Pour moi, c'est le plus gros morceau de disco de l'histoire du disco. Déjà, Donna Summer, elle a une voix sublimissime. La composition est d'une richesse folle. L'arrangement super classique, il y a de la harpe. Enfin... Et d'un seul coup, on se retrouve avec ce beat disco, les congas qui rentrent, les tumbas, etc. Enfin, il y a tout un mélange de percussions propres à la disco, bien sûr, mais avec ce côté... c'est Supertramp qui rencontre RuPaul et il se passe un truc fou, quoi. Et voilà, donc ça fait vraiment partie de mes chansons fétiches qui me suivent depuis des années. Ensuite, deuxième chanson française de Top 10, c'est La vie d'artiste de Ferret. Et je vous conseille particulièrement une version, un live, je sais pas où, mais il l'a souvent chanté comme ça en live, où il chante pas la chanson. Il dit juste le texte et il joue du piano. Et la façon qu'il a de transformer cette chanson d'un seul coup en poème, on se concentre vraiment sur le texte. Et ce texte-là, si vous connaissez pas cette chanson, allez l'écouter, ou en tout cas même allez juste chercher le texte sur internet. On n'a pas écrit plus juste et plus beau dans la variété française, tout simplement. Et 9ème, c'est une chanson de Blur, qui est pas connue du tout, enfin qui est pas très connue, c'est pas un gros tube. Quand j'étais gamine, donc j'étais super fan d'Oasis, de Blur, de Pulp, de Kula Shaker, de toute la pop anglaise, en tout cas cette pop là. J'ai toujours préféré dans un sens les chansons d'Oasis, je trouvais que les compos étaient vraiment nickel. Mais il y avait un petit truc chez Blur. Non, alors on va pas revenir sur Damon Albarn 20 fois parce que ok, d'accord, c'est l'homme de ma vie, c'est pas grave, mais c'est pas ça. Il y avait une dimension un peu mystique chez Blur, un petit peu plus intello, je sais pas comment te dire. C'était un petit peu quand même premier deuil, hein, petit brut de coffrage le Oasis. Je suis fanatique d'Oasis. Mais Blur, il
y avait un truc un peu plus subtil dans l'écriture en fait. Et ils ont cette chanson qui s'appelle The Universal. Et pareil, en termes de compo, incroyable. C'est une chanson qui est à la fois triste, puissante, émouvante, épique. Je trouve que Damon il chante comme il a jamais chanté sur ce titre. Il l'interprète incroyablement bien. C'est un avant-goût de ce que va faire un petit peu Robbie Williams avec ses grandes ballades Angel et compagnie dans quelques années plus tard. Alors que là, il y a The Universal, je sais plus, on est en 95 ou 16, un truc comme ça, donc c'est avant. Je pense que c'est ma chanson préférée de Blur, voilà. Et en tout cas, dans mon top 10 pour sûr. Et la dernière chanson, je vais finir avec un truc hyper naze, mais je vais le dire, shameless promo. Ça va être la partie la plus frustrante de cette vidéo en vérité. J'ai écrit une chanson récemment, c'est la dernière chanson que j'ai écrite et composée, vous la connaissez pas. J'ai juste maquetté ce titre, je ne l'ai pas encore sorti, donc je l'ai uniquement soumis à une partie de mon équipe et à mes amis les plus proches, donc vraiment une toute petite poignée de personnes. Et c'est ma chanson préférée de toutes les chansons que j'ai pu écrire, elle est en français. Elle vous arrivera un jour, quand l'heure sera venue, parce qu'elle va exister, ça sûr et certain. C'est la chanson la plus heartfelt, je sais pas comment on dit, qui me tient le plus au cœur, que j'ai pu écrire de toute ma vie. Et j'ai commencé à écrire des chansons depuis que j'ai 8 ou 9 ans. Alors je suis pas en train de dire que j'écris les meilleures chansons de l'univers, mais en tout cas, d'un point de vue complètement personnel, je suis dépassée par cette chanson-là, touchée par cette chanson-là. Et j'espère que la sincérité qu'il y a dedans, vous pourrez la ressentir et qu'elle vous touchera tout autant. Donc voilà, je vous en dis pas plus, je suis obligée de la mettre dans mon top 10, pas parce que c'est moi qui l'ai écrite. Et c'est extrêmement bizarre et prétentieux, mais j'espère je sais pas, qu'on reverra cette vidéo dans X temps, je ne sais pas dans combien de temps, mais qu'on pourra se dire ah ouais, en effet, on est aussi fiers de toi parce que c'est la chanson la plus aboutie des chansons que tu as pu écrire. Voilà. Donc voilà les Mad Lovers, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu ou amusé. J'aimerais bien aussi connaître vos chansons fétiches. C'est toujours amusant de poser cette question-là parce que c'est parfois des chansons qui vous rappellent une période particulière de votre vie ou un événement spécial ou une personne. Moi je sais que je réagis pas trop comme ça parce que j'ai un point de vue tellement professionnel en vérité. Je décortique les chansons, je les analyse. Donc je fais pas vraiment de lien entre une personne et une chanson, sauf quand j'écris une chanson pour une personne où voilà, là, le lien est évident. Mais au-delà de ça, j'ai pas la même sensibilité que les gens qui sont très détachés par rapport à la musique. Donc j'adorerais avoir pas forcément votre top 10, mais au moins dites-moi votre chanson préférée. N'hésitez pas à le laisser dans les commentaires, voilà. Et j'espère vous retrouver bientôt pour une nouvelle vidéo en vous racontant encore tout ce qui se passe dans mon petit monde. Voilà, je vous fais plein de bisous. Je vous dis à bientôt et je vous souhaite d'être systématiquement rejeté. Non, c'est pas ça. Non, je vous souhaite d'être follement aimé. I'm walking on sunshine. C'était faux, c'était sympa. Le disclaimer, je crois que je vais le couper ça, mais je suis pas sur les Tinder et les trucs et les machins, donc si vous me trouvez sur Tinder, c'est pas moi, c'est un fake. Plus tard, sans trop savoir pourquoi, un étranger, un maladroit, lisant mon nom sur une affiche, te parlera de mes succès, mais un peu triste, toi qui sais. Tu lui diras que je m'en fiche.